Kedamtang Phre niphai 17 arni Chinthong MAC constituency along don 700 ahemtun aphan longle patta keron lapen long-e lobui arong along BJP kangdang amei kangni. Anparta Bichikri Lemsasa hem kekim kerang ponji aphan long-e kesong. Chinthong constituency along kedamtang Phre niphai 17 arnisi vet angbong pason thom asai kedeng pachun pon. Lake kechengsi long-e lobui along akimi Lemsasa hem kekim kerang ponji aphan EM Prodip Rongpi arideng pen long-e sompondet aphi puthot Chinthong BJP klembang atum angbong kachethan chimum amei padopon. West Karbi Anglong BJP ameiphu Rodip Ronghang, Chinthong Mondol BJP ameiphu Joysing Bongrung, Chinthong VDC ameiphu Khorsing Senar pen danglok, penang an BJP along kacherapdun abangphu bangphi atum kachetongdun, bangso kachethan chimum amei along ASDC pen don 137, Congress pen don 70 lapen APHLC pen don 2, pangrumpet don 146 arat atum BJP along chepa-okdunlo. Halapu longle apatta kave arat atum aphan ta longle patta keron ajaimek dengponsi pangrumpet don 600 ahemtun atum aphan akejoi pen EM Prodip Rongpi arideng pensi longle apatta rondunlo. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi pen kaningjepon atengke, non ephong abangke Chinthong along ke BJP asongsi haivekji. Madu le song ahin pen ticket pipon pusitame kehai abangke BJP si haivekji pusi ningjepon. আৰু পাবলৈ আছে আমাৰ 2300 আৰু পট্টা পাবলৈ আছে, সেইটো আমি সোনকালে জইন কৰিছে, বিভিন্ন দলৰ পৰা অহা জইন কৰা হৈছে। কিমান ঘৰ মানুহে জইন কৰিছে আজি? আজি আমাৰ টোটেল 149 houses join কৰিছে। আগন্তুক তাতকৈ, তাত তাৰমানে বিশেষ ASDC দলৰ বেছি আছে, কংগ্ৰেছৰ অলপ আছে আৰু APHLC-ৰ অলপ আছে। আগন্তুক যি নিৰ্বাচন আহি আছে, বিগত এই চাৰিটাকৈ কাৰ্যকাল আপুনি ইয়াৰ পৰা জয়ী হৈ আহিছে। আগন্তুক নিৰ্বাচনৰ কাৰণে কেনেকুৱা প্ৰস্তুতি, কেনেকুৱা আপোনাৰ? চব ঠিকে আছে, তাৰমানে আমাৰ ইয়াৰ পৰা বিজেপি দলে জিকিব। হাইকমাণ্ডে যাক দিয়ক, কিন্তু আমি বিজেপিক জিকাই পঠাম। এইটোৱে আমাৰ। Non ephong KAAC kilik ahut abangke West Karbi Anglong District along constituency along sirkep setame BJP kehai-etji abangke ning theklongsi dolo pusi BJP WKADC ameiphu Rodip Ronghang pen ningjepon. নাছিলোঁ, কিন্তু এবাৰ নটা সমষ্টিতে জয়ী হোৱাটো নিশ্চিত। কাৰণ ইতিমধ্যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ এই চৰকাৰখনৰ যিখিনি উন্নয়নমূলক আঁচনিৰ পৰা লৈ দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত যি উন্নয়নমূলক আঁচনি ইতিমধ্যে জনসাধাৰণৰ মাজত লৈ গৈছে, তাত মানে সেই লক্ষ্য ৰাখি বা জনসাধাৰণে কি দেখা পায়, আজি বিভিন্ন ধৰণৰ এলানি যি কাৰ্যসূচী আপোনালোকে দেখা পাইছে, মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰামবিলাক, আজিও তেনেধৰণে এই চিনথং মণ্ডলৰ অন্তৰ্গত 140টা পৰিয়াল SDC-ৰ সাতটা Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.